Ani e Romzan. Rosul sallallahu alaihi wasallame e Bodoror lorait añçi añçi zadde aram goríbolla no, jihad goríbolla. Tóile Mokka fota óiye diye Romzanot. Ruza rakí re Asfan fán aiccí. E Asfanor mazé Allaye ejazot diye de, hókum goijjé de, ala ruza báñgi felo. Te nobiye hoódde, "Dujja ruza báñgi felo." Hodún hoódde, "Ya Rasulallah, añára fariyum." Te nobiye hoódde, "Ulaikal usah, tuáñra naforman ól." Allaye hoódde, "Halas, ruza báñgi feliba, amor aiccé." Dekkó no bái, ene ruzar mazé honne boro boro ham loiye. Tatar Mogule duniya báiyore háiyore aiyér. Cengkiz Hán, Holaku, onora kissá fúinno, duniya hái aite aite la Ain Jalut fán aiccé, Romzanor mazé ódde ruzat Allah tabaraka wa taala musolmanore izzot diye zitaiye, zobordos lorai ódde Romzanot. Salahuddin al Ayyubi Baitul Makdisore wafes ane de 290 bosór baade. Yohudiye hobza gorí félaiye, Nasaraye hobza gorí félaiye. 290 bosór baade ódde Romzanor lorai, zobordos lorai. Zedde Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadisor hoóde, hadis ibare hoóde hadisul ibtisama, yani nobiye hadis iba hoiyar accíl, sunnot iba hondilla óiye hadisul ibtisama, waze goille muhaddise hadis iba fori añcito. Salahuddin al Ayyubi hoccá fua. Elomor mazé bála, waz iba hoibálla mosjidor mazé tuli diye, hadis iba foriyaré no añce. No añcer ar Nuruddin Zankiye hoódde, "Ya Salahuddin, hadis iba tuñí báfa laiyo de aziya. Iba hadis forile añce, nobi añce de tolla." Tóile Salahuddine hoccá dade himmot diyen beci boro cis. Ya Salahuddin hono zagar amiro no, hono zagar kaido no, bana uggwá wazi manúic. Tóile hoódde, añí keéngorí añcitam? Musolmanor izzot Yohudir átor mazé bana, Baitul Makdis Yohudir átor hobzar mazé, añí keéngorí añcitam? Wallahi, añcá tiyag gorí félaiyum añí, zetodin fán Baitul Makdis iyan azad gorí no fari. Allaye Baitul Makdis azad goríbolla toufik diye. Aijja añárar koumor hálot, e diyan hálot dilla, e diyan hálot dilla. Ekkán deki Hunud al Humor. Ze Hunud al Humorore toba gorí félaiye, tamaman Hunud al Humor ar duniya iyanor mazé nai. Hítarare maijje daiye. Ó bái, añárare marile añára no dai. Hítarare fonná foittó no de, no fore, añára héndilla no boni. Hítarare añí Hunud al Humor buli hotí aitó no de, dore, no ho, ze decót giyé híte decíya kuwalai. Añára ehóno héndilla nai, ze decót zai hé decíya kuwalai. Hono sifot iyan aiccé ni? E tinnán sababolla Hunud al Humor furai giyé duniyaittú. Ze decót giyé, híte decíya kuwalai ki goríbo ar? Hoódde añáttu dec nai, felan dec nai. Moiggáye hoódde ehón e Rohingya inore Hunud al Humorore zeén naki fici félaiye, toba gorí félaiye, e Rohingya inore endilla gorí. Tóile añárar koum itarar loire dhilla. Ar dhilla honnúa? E Baitul Makdis loire añárar loire tamaman dhilla. Kadiyat Falastin loire dhilla niki óiye. Walakin himmot bahadur ziyan naki tarare Allaye diye, yián añára faibolla buli ummid gorí, acá gorí. Ó bái, eno ze zulum in Arkanor mazé ór, zulum inor honó címa nai. Zulum in honó boyan goríbolla honó takot nai, honó holom nai lekíbolla, honó zoban nai hín boyan goríbolla. Ze ciz Firaune gorí zar, hé ciz de aijja ehón arombó gorí zar. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, endilla gorí tákile koum añárar íba furai zaibói, zeén niki Hunud al Humor furai giyé. Ó báiyain ól, Romzanor macór mazé añára agorín yad gorí de óile añárar e zobanar hálot hondilla. Allah tabaraka wa taala ttu toufik magi de, ó Allah, e bosór Romzanor mazé añára tuáñr kinare aái faribólla bec gorí tuñí añáre toufik do, ya Allah. Ya Allah, tuñí añárattu, añárare Romzanor mazé foóñsiyaré sóiyi gorí ruza rakíbolla tuñí toufik do. Ó Allah, Romzanor mazé jahannamottú azad óiyeré jonnoti wala manúic boni faribálla tuñí añáráre toufik do, ya Allah. Ó Allah, añáráre jahannamottú yó azad goró, añárar koumoré dukkóttu, sintattú, fercanittú, musibotottú tuñí azad goró, ya Allah. Bicí boro boro duk, bicí boro boro sinta ól, bicí boro boro fercani ól. Allah tabaraka wa taala uddár gorédde óile, hálas gorédde óile, báiyain ín basi faribó. Lekin mehénot sódiba bicí boro cis. Añárattú bicí mehénot gorá foribó, bicí sinta gorá foribó, bicí ham gorí za foribó. Ó báiyain ól, ham bicí táigiyói. Añárar báiyaindólla bicí ham táigiyói. Wallahi, dhor lagedde, yáni ar dhilla ói zaiboi buli. Ar dhilla hátta dinot bodoli félaibo buli dhor lager. Hodún zagat Allaré foórai félaiyé, hodún zagat nobi foórai félaiyé, hodún Islami, tayin Islami ham diyan añárar hodún báiyainde hoóidde no fare. Ín ítarar duc no, ín añárar duc. Ó báiyain ól, wallahi, aññí onoráre beggúnore aijja yián zimma di zargói de, zeín niki añárar wazi báiyain ól hássatan asé, onorár ham zodi eçé ek din de óile, háftar ek din de óile, só din héçe. Bicí boro ham. Añárar báiyaindóttu gorí za foribó. Bicí wazor mehénot ól ói za foribó. Hássatan eçiyar maincé zodi aré ekkana ador deháiye de óile, ek faba ador deháiye de óile, hé eçiyar maincé tuáñre guñça 1 kilo ador muhábbot deháibo. Onoráre aññí zeén niki hoiyí, wallahi roit. Gam zorer, uggúa manúic lá lorer, bolke zeétte niki tíya gorá félaiyé, bos gorí félaiyé, waz báiyain guccá óiyore hoódde kiyólla bos goríra. Toban zaga yíanot gólite thaim loiyóre góla foré. Añára góilli de 2 góntalla. Héçe foóñsite foóñsite ín adá góntattún aró beci giyé. Manúic ín loiyóre dola óite óite, fakka óite óite aró hodún thaim giyé. Yáni 2 góntar baade héçe táki goi de óile, 2 góntalla ejazot de, baade táki goi de óile halas ar no nelis. Tái zagói hoibo. Nizor foran basa no forer ni. Hoótte neelor, tuáñr uggúa bana dim, mone gurfa tuñí mot táko no. Lekin báiyain ziín niki asé, hoódde tuáñra en zoldi gorí gá furai félaiyó, aró kessú hoó na, Allar yad gorái do na. Ó báiyain ól, wazi báiyain ól, dai báiyain ól, onorár uore wallahi zimma bicí boro. Bicí zimma boro. Hítararé bana thiañ fucá don, bana hána don, bana hoor don, iín wajib óileyo, lekin din cíkon bicí boro wajib. Wajibor uore boro wajib. Din hoóde iín don no far. Hítarar kinare, kemor kinare ze fara ól asé, Bangladecor fara ól, hítara talimottú dure ói giyé goi, tóile añárar koum ín kene bela? Eçé honó manúic foóñsi no fare. Foóñsibálla hoto zonoré dóriyaré, hoto zonor foót dóriyaré, 2 góntalla ejazot lowa foijjé dé, héçe ítarar hálot din kene bela? Ó báiyain ól, iín añárar báiyain, iín añárar hún, iín añárar koum. Din becá becí dinor mehénot gorí za foribó. Dawotor becá becí mehénot gorí za foribó. Wazor becá becí mehénot gorí za foribó. Masail ahkamor becá becí mehénot gorí za foribó. Mon zakka ebadotor dóilla aigiyói, hálot aigiyói. Wallahi, ó báiyain ól, hodún gór dekkí de. Iín aññí soólor gór buli táijji foila. Au kuñur bilai táke de endilla buli táijji. Guñça dorza ekkán dibálla dorza edda nagi. Wallahi, ó báiyain ól, onorá tága dekódde, héttor edda no, meçile bazaiya. Amburiyare góre, amburiyare neeli. Héçe bútore dui gór táke. Fottí ek góror mazé fuain suain nái hoilé sówa háñtto asé. Amburiyare góle, amburiyare neeli. Lesh ya ikhwani, añára hoçé, hon hálotot? Ítaralla endilla gorí ar dil zoledde óile hámaha dil zolibar hók. Arkanor mazé asé dine keéngorí ruza rakíbo, fuañittar hána keéngorí háibo, issari keéngorí goríbo, tarabi keéngorí foríbo. Ó báiyain ól, gelde bosór onorá fúinno tó. Tarabi forí no faredde yíanolla añárar báiyain foól ói giyé dé. Allah, hé decót, endilla dukkót.